tangte ilitum kehang taram slogan na ilitum. Ahokpet abangke nelitum pini dak kachesongji asai ta deng deng tungte. Sitame keklem nangkok abang lahenlo, je ilitum dak town committee election ningkan kethom pensi aphan ke election kebibi. Sitame non ke ningkan kethom kali, ningkan pho pardet anta pini arni anta town committee election abangke dak Diphu detdetlo, East West Karbi Anglong ta bi-ai hedet. Laso apotsi nelitum pulo je democracy adet ke election kebi pen henlo rat ajakong kelong. Election le bibi pulote rat ajakong kalidetlo lake. Amethang atum jongjong kachingvai, halabangso ajakong si che-en rong. Lasi democracy ka-murder labangso abang alangtum keklem apot rat aphan ilitum kapachini, lapen labangso kapachini pen Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Tuliram Ronghang tame realize nangpo je election ke bivek nangji pu abangke realize. Lapen adunthu abang itum kejongpon ke lahenlo je Karbi Anglong along eviction keklemvek nangji athai PGR, VGR along abangke eviction klemkle. Ladak abangke pulo police force ave lapen ilitum dak kaprek a-community pen kachehenoji mate one community base mathadet nang pusi alanglitum eviction haihedet. Sita non all over Assam along abangke hadak Muslim atum aphan abangke eviction hadak keklem. Te hadak Dhubri along ke communal kalilang. Sitame haladak abangke alangtum eviction klemdam bor-idet. Lasi labangso comparison Karbi Anglong arat atum chini nangji, Dima Hasao arat atum chini nangji. Lalo. Lapen nelitum ethe alam puthu ingtung non labangso town committee election bi-aihedet abangke lahenlo, kedamtang parliamentary election a-result itum langlo pulo tangte town area anke APHLC atumsi vote dominated lo, hai-etlo. Lasi la town area along jongsi APHLC election bi pen APHLC haidetlo tangte town area along tame nelitum keklempon ajakong do-etpo. Nelitum keklemponji abangke kachojor kacholang, inglong aso atum kachojor kacholang labangso ajakong nelitum pipo. Sixth Schedule aron ateng pen pima, lake nelitum town along kelang chari ajakong dopo. Small small vendors atum han kachojor pen chenglok, ha inglong pen kachuri ahan kachojor atum aphan, halatum aphan kachojor mesen ajakong nelitum kerap ingphan bor-ipo. Lapen town along kopi pine tax ador kethe, illegally kasemar, lahai pen chenglok, illegal license kipi, lahai hui na nelitum kelangdunji ajakong do-etpo apotlo. Sitame alanglitum election bibedet ajok APHLC aphan pini arni nangpachari longledetlo. Lake totally murder of democracy pusi nelitum. Town election nangpilo. Tangte, town election nangpilo. Rajen Timung aphan APHLC pen shortcut lo. Si APHLC aphan ko-an akan hok pusi. Rat kachesong pangtang nangma. Rajen Timung ke hai alangli kedamtang apor an tame ilitum keklem mesen pusi nelitum theklong. Sita non hetjong chiklo jonni jonthom aphrang pen tame alangliphan observation lason dolo. Langcharilo, lapen kelangchari pen a-finding pen ke kethom ahormu alangli aphan langlo. Je alangli pulo je party president pasu nangji APHLC along. Lalo, labangke nelitum matha ave, alangli opinion si pilo mene. Lapen adunthu abangke APHLC dobom pen kaprek a-party ke-form thuji aphan akengkam alangli chejordet. Lapen adunthu sonthom abangke APHLC highest authority aphan parjujepin pen Tuliram Ronghang aphan chetongdam pen kosonne alanglitum kopine a-scheme kachechak labangso abangke alangli dokoklo. Lapen Rajen Timung aphan la sonthom alam arjulo, alangli che-accept lo, alangli klemlo pusi pulo. Laso pensi nelitum direct expel abangke klem nangkok. Lake APHLC highest body pen kachingvai pensi klem. Lasi nelitum mathathe alangli non mat party aphan expel det pusitame APHLC mate rat kachesong avi a-ok aning angthin jongsi do pulo tangte APHLC aphan nangkapangho aphan alangli klemkle. Lasi alang jongsi klemkle pulo tangte ne kevangji lang tame APHLC along alangli kai nangkedodunji ajakong abangke chelong thuji. Tame non mat ke anti party keklem ajoksi alangliphan labangso step abangke highest body APHLC pen abangke tengpon nangkok.